pongipongi, ko e failotu ʻene fāmili, ke toki fai malanga ʻi he 10. Ko ia ko e tuʻa ʻofa atu moutolu. Mālō tau lava ki he pongipongi. ʻOfa atu. Ke hāʻele atu ʻa e ʻEiki, ko e kumi fua ʻe he ngāue, ko ʻene vakai ʻoku ʻikai fua, ko ʻene loto ʻe hake ne taʻaki. Ke hāʻele atu ʻa e ʻEiki, ko e kumi fua ʻe he ngāue, ko ʻene vakai ʻoku ʻikai fua, ko ʻene loto ʻe hake ne taʻaki. Pea kole ange ʻe he tauhi, tuku ai pē ia he taʻu ni. ʻIkai ʻoua ke kei takai. Fakafetaʻi pē muʻa ki he ʻOtua. Tapu mo e ʻOtua ʻafio ʻi hotau loto. Tapu atu ki he houʻeiki. Tapu atu ki he matāpule. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa ʻa e Pahu, Siuʻitou, Mata, Faʻaea. ʻO pehē ki he ongo fāmili. ʻO maʻa e kāinga ʻofa kotoa pē ʻa e siasi, tau kau fakataha. Saione ʻo Poupoutuku. Sione ʻInau Tafalele. Haʻa Poupou. Ko ʻetau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mālō, mālō. Talaange ʻe Papa, nāunau pē ʻeni ʻetau fononga. Ko ʻetau fakafetaʻi pē. Fakamolemole atu ai, ʻai ke fai ʻetau failotu. Ka ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia heni punake he siasi, ko e faifekau eni ʻoku ou kole mai ke lava 29. Ka ko ia ʻoku ou kole atu ki he punake, ʻai mai pē muʻa haʻatau veesi ʻe ua pe tolu he 114. ʻA e himi ko ena hotau siasi lahi. ʻEiki ko e ʻofa. ʻEiki ko e ʻofa. ʻE ʻOtua Māfimafi, ke tāpuhā pea tāpuhā mo ho huafa. ʻOtua ʻo taimi mo ʻitāniti. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku ke ʻauniu mo fakaleveleva. Ko e hau taʻeliua ʻa e ʻAfiona. ʻAi fakafetaʻi mo fakamālō. ʻOfa maʻataʻatā. ʻOku mau lave monū, ʻoku mau aʻusia ʻi he pongipongi ko eni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau tāpuhā ho huafa. ʻOku ʻi ai ʻemau loto, mo ʻemau moʻui, ʻi ia. ʻOni, ko e meʻa noa pē ʻa ʻemau moʻui. Ngaahi ngāue kuo mau fai ia. Ko e vaʻinga pē. Fakakaukau ki he vaʻa hala ʻo ʻemau fononga. Ko e mao pē. Ko e mataloi pē. Ko ʻemau ngaahi ʻaho. ʻOku ʻikai ke mau fai, ʻikai ke mau fakamoʻoni. ʻOku fuonounou pē. ʻO mau ʻamui, ʻikai mau ʻilo. ʻOku ope atu e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafioʻi koe homau ʻaho ni. ʻOku ke ʻafioʻi homau ʻapongipongi. ʻOku ke ʻafioʻi homau kahaʻu. Fakafetaʻi ʻEiki mo mau fakamālō. Mālō. E pongipongi tupuʻa eni. Taha e pongipongi eni. ʻOtua, talaʻehai naʻa mau lavelave ʻilo. Ka ko e pongipongi tuku eni. ʻInasi ai ʻemau moʻui. Hake atu ʻEiki, e tamaioʻeiki ko eni mo hono hiʻoa. Siʻi Sione Fīnau Taufalele. ʻOku moʻoni, lea naʻe fai ʻe Sitīveni. Hono fakatangaʻi. Fakamolemoleʻi ange kinautolu. Fakafetaʻi hoku Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA hoku laumālie ʻikai mate ia. ʻOtua, ʻoku mau fiefia. ʻOku mau fiefia pē. ʻOku mau fakafetaʻi. ʻA ʻemau ʻilo ʻa e ʻAfiona. ʻOni, hoʻo folofola naʻe fai ki hoʻo kau ako. ʻIo, mate e sino fakakakano. ʻA ʻikai mate laumālie ʻo Fīnau. ʻOku ʻilo ʻe Fīnau e meʻa kotoa pē. Vakai mai ʻa ʻetau nofo, mo e lotu ʻoku mau fai. Fakafetaʻi ʻOtua e ʻofa mo e tau. Fakafetaʻi, ʻikai te ke tuʻunia homau ngaahi vaivai. ʻAmusia koe Fīnau. ʻAmusia koe. Vae kakai, ʻa e siasi, ʻa e fāmili. Lau tahe, fai ho fakafeʻao. ʻI he tui mo e ʻamanaki lelei. Ko koe ia Sihova. ʻAʻau pē ia naʻe ʻaʻau e tuʻutuʻuni ʻo e meʻa kotoa pē. Kimuʻa teʻeki fakatupu ʻa e māmani ko eni. Ka mahino kiate kimautolu. Naʻa ke ʻosi fili pē koe kimautolu. Mo e ngaahi tufakanga, mo e ngaahi fatongia, mo e lakanga. He mau ʻilo ia. ʻOku ʻi ai e mamahi ʻa homau loto mautolu. Tau tō ʻa loʻimata. Kuo fai e maheni. Kuo fai e feohi he māmani ko eni. ʻOku moʻoni hoʻo folofola naʻa fai. ʻO fai ʻoku mou tangi. Koeʻuhi ko e maheni mo e feohi. ʻOku ʻikai ke mou tangi ʻoua te mou loto mamahi. ʻOua te mou mamahi ha meʻa ʻe taha. ʻOua te mou manavahē. Ko e fili ia mo hono nāunau. ʻE tō atu ʻi hotau kakano. ʻIkai ke te lava ʻi he laumālie. ʻOtua, ʻoku ʻafio ʻetau moʻui. ʻOtua, ʻemau fiefiaʻanga ia he pongipongi foʻou ko eni. ʻO pongipongi tuku eni, ʻo tamaioʻeiki, Sione Fīnau Taufalele, ʻo siasi. Mau fakafetaʻi pē mo mau fakamālō. Mālō tau. Fakamālō atu ʻa e lelei kotoa pē. ʻOku fai fatongia, mo e ngāue kuo fai ʻe hoʻo tamaioʻeiki. Ko e moʻoni, hangē ko ia naʻe fakahinohino ʻe Sione, kau mai Soatane. Fehuʻi ʻe he kaihaʻa tangata tānaki tukuhau. Fehuʻi ʻe he sōtia. Ko e hā e meʻa ke mau fai hili ko eni ʻemau papitaiso? Ko e fakahinohino ia naʻe fai, fai e ngāue ko ena ʻoku mou fai. Fai ʻosi kia velenga. Fai hono moʻoni mo e totonu. ʻOtua, melie ia, ka kuo ʻoku mālie ʻemau fanongo. ʻO tamaioʻeiki, toka hē. Ko e tala ia, ʻoku ʻikai ʻikai ha meʻa. Anga vaivai, talangofua. ʻOku ʻikai lea, ʻoku hale ʻo ia. Meʻa pē ʻoku hā mai ʻa ʻene ngāue he fāmili, he siasi, he fonua. Ko homau loto ʻEiki fiefia. Ko eni ia ko e loto ia. Ko eni ia ko e finangalo ia. Pea hā ʻa e vaivai. Fakamoʻoni, masi mai ni ʻo māmani kimautolu. Toka hē, fakafetaʻi pē ʻoku mau fakamālō atu. Hangē ko ʻene Saame, manako. Mau manatu ʻEiki, ko e Saame pē eni, ʻa e kui, ʻa e faʻē, siʻi Luisa. Sihova ko koe pē homau tauhi he taimi mau masiva. ʻEiki, mau fakafetaʻi pē. Mālō ʻEiki ʻa e ʻofa. ʻA e poupou tuku ē, ʻa koe, mo ʻemau lotu, mo ʻemau hū. Fakafetaʻi fai ʻa e tokai mana. Tauange ʻEiki ʻaloʻofa mai. Monūʻia mai ʻEiki. Siʻi uitou. ʻO mai fānau paea. Nau ʻinasi ha loto toʻa. Ha loto mo e ʻamanaki lelei ki he ʻAfiona. ʻOku ʻikai mate ha Fīnau ia. Moʻui pē ʻa Fīnau ia. ʻEne lea, mo ʻene ngaahi ngāue. ʻEne loto. ʻAi ʻi hotau loto mo ʻetau moʻui. ʻIo. ʻOku pehē ʻe he siasi. Ngāue ngāue nima, mau maita. Fiefia ia siasi he fuʻu holo. ʻOtua, mau fakafetaʻi. ʻOfa lahi, ʻofa hulu. ʻIo, mau mata ʻoku feiva pē. Maka mai hoʻo ʻofa. ʻO e ngaahi fatongia kotoa pē. Tuku mai hoʻo tamaioʻeiki ni. ʻIo, toka Fīnau ē. Hono sino matelie. ʻO mai puli ʻene ngaahi ngāue. Ongoongo ange ko ia, ngāue naʻa ke feia. Manumanuʻele pea mau fiefia kotoa pē ai. Kapau pehē fiefia e siasi. Pono ʻa e fanga tokoua. ʻA e tuofefine, ʻa e fāmili. ʻA e fahu, ʻa e motuʻa. Mālō ʻEiki ʻa e ʻofa. ʻAloʻofa mai ʻEiki. ʻO motuʻa, ʻo mai fahu. ʻA e uitou, ʻo mai siʻi fānau paea. ʻA e ongo fāmili, pehē ki ho siasi. ʻE ʻOtua, ʻa koe pē ia homau tauhi. Mau kole hoʻo fakamonūʻia. ʻAloʻofa ke tuʻu mai siʻi kaina hoʻo fofonga. Mai fofonga mai Sihova. ʻO ngaahi ʻaloʻofa ʻo ngaahi hoʻo melino. Fakapōpō mo fakateunga ʻaki muʻa ʻEiki kimautolu kotoa pē. Lakanga ʻe mo e ngaahi fatongia ʻo hanga mei muʻa. Tau ngāue pē ʻOtua Māfimafi. Kae moʻoni, moʻoni. Mau tali pē ʻEiki mo e fakafetaʻi. Ka moʻoni ke mau monu mau loto. Mau moʻui ke te mau mate. Fakafetaʻi pē ʻEiki mo mau fakamālō. Tauange toenga ʻena ngaahi fatongia ʻa e ʻaho ko eni. ʻA hono malanga tuku. Mo e teu e fakahekeheka. ʻOtua, tau maʻu, tau fononga pē muʻa mo e ʻAfiona. Fānge ʻa e ʻAfiona, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fāfā he mau moʻui mo mau loto. ʻOtua, ʻa e lāngilangi ʻo e meʻa kotoa pē. ʻI he lotu mo e hū ʻoku mau fai ni. Pea tauange hōifua mai ʻa e finangalo fai ni ʻo mau fakakakato. Tali muʻa e lotu vaivai ʻoku mau fai ni, mau kole he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko e kina ka mau ka polo lotu ka mau pehē. Ka mau Tamai ʻoku ʻi māmani. ʻA e huafa, ʻe hoko mai ʻa e pule, ʻe fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai ʻa e mau meʻakai ki he ʻaho ni. Pea fakamolemole ʻa e ngaahi hala. Hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fakamolemole muʻa. ʻOua naʻa tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae fakahaofi kimautolu mei he fili. Ko hoʻo ʻa e pule, mo e mālohi, pea mo e kolōlia, ʻo taʻengata, ʻe taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki. Fio tuʻumāʻu ʻe uitou, masi fānau paea, ʻa e ʻulumotuʻa, ʻa e fahū, ʻa mo fāmili, ʻi kāinga ʻofa, ʻo mai siasi. Mautolu kotoa pē ʻEiki, ʻo muʻa naʻa hiki ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kātaki pē, ʻe ʻAfio ʻa e ʻOtua, ʻi hotau lotolotonga. Pea, kātaki pē houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Mālō pē fakalaumālie pē, ʻEiki Palesiteni mālōlō. Kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē. Fakatapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e fahū. Pea fakatapu atu kia Sione Fīnau Taufalele, ʻoku tuʻunga ai ʻetau ʻi heni. ʻOku tau tui ko e pongipongi tuku eni ʻo e fāmili fakaʻosi pea mo e tamai ko e tokoua. Pea neongo ko e hikitā kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi he toʻo atu ʻa e tokotaha ni, ka ʻoku tau fakamoʻoni ʻoku māʻoniʻoni pē ʻene pule. He ko e nofo ʻoku tau fai, ko e nofo teu ʻalu, ko e ʻapitanga ʻa folau. Ka ʻoku tau fakafetaʻi he kuo ʻosi ʻilo pē ʻe Fīnau ʻene ngāue naʻe fai. Kapau ko ʻetau mātā tonu ʻi māmani, pea fēfē ai ʻa ʻene Tamai fakalangi, ʻa e teu ko hono talitali ia. Tau mātā pē ʻi ʻanepō, fonu e falelotu ni he fakafeʻao e Tamai ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku tau tui ko e lāngilangi ia, pea mo e tāpuaki kuo maʻu he tokotaha ni. Fakamālō atu, tangataʻeiki faifekau, ʻa e tulituli mai ʻi he pongipongi ni, ʻa e fai hotau fāmili fakaʻosi, kae ʻumaʻā e lotu naʻe hake ʻi he pongipongi ni. Mau fakamālō atu ki he feituʻu na ʻi he koloa lelei ʻo e pongipongi ni. Mau tui ko e ʻikai toe ai ha koloa ʻe mahuʻinga kiate kimautolu ke mau nonga ai, koeʻuhi ko e faingataʻa ko eni, ka koeʻuhi ko e lotu lelei naʻe haʻu pea mo ia. Pea ʻoku mau tui ko e koloa pē ia ke mau toʻotoʻo ʻi he hala fononga ʻoku fai ai ʻetau fononga. Pea ʻoku tau fakatauange ki hono Laumālie Māʻoniʻoni ke ne kei fakamalumalu ʻa e feituʻu na ʻi he toʻo fatongia ʻoku fai. Ka tau tui, pea tau hapai ʻa e meʻa hono kotoa ʻo ʻave kiate ia, kae ʻumaʻā e teu hono fakahekeheka ʻene folau ʻi he ʻaho ko eni. Tau hapai pē meʻa hono kotoa, tuku ki he ʻEiki. Ko ia pē ʻe fakamalumalu tuʻumaʻu ai. Pea ko ia pē te ne fakaaʻu ʻa e meʻa kotoa pē. Neongo hotau vaivai pea mo ʻetau tōnounou, ka tau kole pē kiate ia, ke ne kei tuʻu tafaʻaki pē ʻiate kitautolu. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu pea meiate kimautolu. Uitou, kae ʻumaʻā e fahu, ongo fāmili, mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku nau ʻi heni he pongipongi ni, te mau fakamālō lahi atu, koeʻuhi ko e koloa lelei kuo fai hono hapai ʻaki kitautolu he pongipongi ni, pea fakatauange ki hono Laumālie ke ne kei tuʻu tafaʻaki ʻiate kitautolu ʻi he ʻamanaki ke fakahekeheka ʻa e folau ʻa e tamaioʻeiki. Pea ka ʻi ai ha lea māheihei, ʻoku ou kole fakamolemole, tuku pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he lotu lelei ʻo e pongipongi ni, leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō, mālō, fakamālō atu, mālō ʻaupito. Mālō atu ke ʻoku faingamālie. Mālō atu, motuʻa, mālō. Fānau, pehē, uitou, pehē, fānau. Mālō atu. Fatongia ia. Ngaahi tonu pē ia ʻoku mau fai. Fakamālō atu meʻa kotoa pē. Fakamālō atu ʻaupito. Fatu, uitou, ngaahi fānau faʻē. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Tau maʻu pē ia. Mālō ʻaupito. Mālō. Ko e kolosi, ko e polepole ʻa ʻeku moʻui. ʻO loto ke ʻinasi hono konga. Amen. Ko e Pea mo e meʻa ʻe Sihova ke tau hiva. Lotu, fakahekeheka ʻa e Tamai ʻoku fai ai hotau fakatahatahaʻi. Nofo pea ke manatu he ko e nofo tutuku, moʻui ni ʻe ʻalu kuo ʻosi tukupau. 656 mita lōloa ke tau hiva. Nofo pea ke manatu he ko e nofo tutuku, e moʻui ni ʻe ʻalu he kuo ʻosi tukupau. Nofo pea ke manatu he ko e nofo tutuku, e moʻui ni ʻe ʻalu he kuo ʻosi tukupau. Ko ʻetau nofo muli ʻikai ko e ʻapi eni, ʻe ʻohia e mamahi, ko e nofo ʻe veteki. Ko ʻetau nofo muli ʻikai ko e ʻapi eni, ʻe ʻohia e mamahi, ko e nofo ʻe veteki. Ka ui mai ʻa e ʻEiki, ʻalu e nofo taimi, ʻosi hono laini, ʻe ʻikai toe toloi. Ka ui mai ʻa e ʻEiki, ʻalu e nofo taimi, ʻosi hono laini, ʻe ʻikai toe toloi. Nima e konga pea te tau ʻalu leva nofo ʻi he taliʻanga. Ka tali ki he ʻOtua ki he ʻaho ne kotofa. Pea te tau ʻalu leva nofo ʻi he taliʻanga. Ka tali ki he ʻOtua ki he ʻaho ne kotofa. Mau fakahā ʻe he ʻOtua ne ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni. Lolotonga ko e kau angahala kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. ʻOku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate. ʻOku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa he mate. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, he kuo ngalo ʻa honau fakamanatu. He ʻoku ou ʻilo pau te ke ʻomi au ki he mate, pea ki he fale kuo tuʻutuʻuni ki he kakai moʻui kotoa pē. Ka ʻe ʻikai te na mafao atu hono nima ki he faʻitoka, neongo ʻoku nau tangi ʻi heʻene fakaʻauha. He ʻoku ʻikai ʻilo foki ʻe he tangata ʻa hono ʻaho. ʻOku hangē ko e maʻu fakafokifā ʻo e ika ʻi he kupenga, pea hangē ko e maʻu ʻa e manupuna ʻi he tauhele. ʻOku pehē ʻa e tauhele ʻa e fānau ʻa e tangata ʻi he ʻao ʻo e kovi. ʻO ka hoko fakafokifā ia kiate kinautolu. Kuo ʻalu hoku ngaahi taʻu pea kuo ʻave ia ʻiate au, ʻo hangē ko e fale fehikitaki ʻo e tauhi sipi. Naʻa ku tuʻusi ʻeku moʻui ʻo hangē ko e tangata lālanga tupenu. He ne tuʻusi ke motu au ʻi he fakaʻauʻausino. Mei he ʻaho ʻo aʻu ki he pō, ʻoku ke fakaʻosi au. He ko e kau muli ʻa kimautolu ʻi he ʻao, ko e kau ʻaunofo, ʻo hangē ko ʻemau ngaahi tamai kotoa pē. ʻOku tatau mo e ʻata homau ngaahi ʻaho ʻi māmani, pea ʻoku ʻikai ha nofo maʻu. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai. Fai ia ʻaki ho mālohi kotoa pē. He ʻoku ʻikai ha ngāue, pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto, ʻi he faʻitoka ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. He ʻoku ou tatali pē ki hoku lilingi, pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo hoku tukuange. Ka ke ʻalu pē koe ʻi ho hala, kae ʻoua ke hoko ʻa e ngataʻanga, he te ke mālōlō, he te ke tuʻu ʻi ho lakanga ʻi he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ʻe taha ki he māmani, pea kuo pau ʻe ʻikai te tau fua ʻo ʻave ha meʻa ʻe taha. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toe toʻo ʻo ʻave ʻe Sihova. Fakafetaʻi pē ʻi he huafa ʻo Sihova. Naʻa ku pehē, Te u vakai ki hoku ngaahi hala, telia naʻa ku lea hala ʻi hoku ʻelelo. Te u ʻai ʻa e maʻu ki hoku ngutu, ʻi he kei hoku ʻao ʻa e angakovi. Naʻa ku noa ʻi he fakalongo pē, naʻa ku taʻofi au mei he lea, ʻio, mei he lelei. Pea naʻe tupu ai ʻeku mamahi, naʻe vela hoku loto ʻiate au, pea lolotonga ʻeku fifili, naʻe vela e afi. Pea u toki lea ʻaki hoku ʻelelo, ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngaahi ngataʻanga, mo hono fuofua hoku ngaahi ʻaho, pea ko e hā ia, koeʻuhi ke u ʻilo ki hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē taha, pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ia ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻu maʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻata loi, ko e moʻoni kuo nau mamahi taʻeʻaonga ʻoku ne tānaki ʻa e koloa, pea ʻoku ʻikai te ne ʻilo pe ko e hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakamoʻui au mei heʻeku ngaahi talangataʻa kotoa pē, ʻoua naʻa ke ngaohi au ko e manukiʻanga ʻo e vale. Naʻa ku noa, naʻe ʻikai te u mafao hoku ngutu koeʻuhi ko koe naʻa ke fai ia. Toʻo atu ho tā ʻiate au, kuo u ʻauhia ʻi he tā ho nima. ʻOka ke ka tautea ʻa e tangata ʻaki ʻa e takitala ʻi heʻene hia, ʻoku ke pule ke mole atu hono lelei ʻo hangē ko e ane. Ko e moʻoni, ko e vaʻinga ʻa e tangata kotoa pē. Fanongo mai ki heʻeku lotu, ʻe Sihova, mo ke fakaongo ki heʻeku tangi. ʻOua naʻa ke fakalongo pē ʻi hoku ngaahi loʻimata, he ko e muli au ʻi ho ʻao, mo e ʻaunofo hangē ko ʻeku ngaahi tamai kotoa pē. Tuʻusiʻi ai pē au, koeʻuhi ke u toʻo. Maʻu ʻeku mālohi ʻi he teʻeki ai te u ʻalu heni, pea te u ʻikai leva. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻā, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Sihova, ko koe pē ʻoku nofoʻia ʻe he toʻutangata kotoa pē. Teʻeki ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, teʻeki ke ngaohi ʻa e fonua mo māmani, ʻio, talu mei muʻa ʻo aʻu ki he taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke leu ʻa e tangata ke ʻauha, pea ke pehē tapoki ʻakimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe 1000, mo e ʻaneafi ʻi hono hili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ko e ʻave ʻi he vaitafe, ʻoku nau hangē ko e mohe ʻi he pongipongi, ʻoku nau tatau mo e mohu ʻoku tupu hake. ʻI he pongipongi ʻoku nau lau maʻu ia, ʻe tupu hake ʻi he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia pea mae. He kuo mau ʻauha ʻi ho houhau, pea kuo mau mamahi ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke tuku ʻemau ngaahi hia ʻi he ʻao, mo ʻemau ngaahi angahala kuo fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, mo fakaʻosi homau ngaahi taʻu hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ngaahi ʻaho homau ngaahi taʻu ʻe 70, pea kapau ʻe hoko ia, ko hono mālohi ko e 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e mālohi ʻo ho houhau? Hangē ko e manavahē ia, ʻoku pehē ho houhau. Ke pehē hoʻo akonaki ʻa kimautolu ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. Tafoki, ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa, pea ke lolou koeʻuhi ko ho kau tamaioʻeiki. ʻI fakamākona vave kimautolu ʻaki ho angaʻofa, koeʻuhi ke mau fiefia mo nēkeneka ʻi homau ʻaho fulipē. Ke ke fakafiefiaʻi ʻa kimautolu fakatatau ki he ngaahi ʻaho naʻa ke fakamamahiʻi ai ʻa kimautolu, pea mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai ki he kovi. Pea tuku ke hā ʻi ho kau tamaioʻeiki hoʻo ngāue, pea mo hoʻo nāunau ʻi heʻemau fānau. Pea ʻiate kimautolu ʻa e lelei ʻa Sihova ko homau ʻOtua, pea ke fokotuʻu ke maʻu ʻa e ngāue homau nima kiate kimautolu, ʻio, ko e ngāue homau nima ʻoku fakamaau ia. Kolōlia ki he Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē ko ia naʻe fai muʻa, kei fai ni, ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. He kuo pau pē ke pule ia kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha ko e mate. He kuo tuku ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ka ʻi heʻene pehē, kuo fakamoulaloa ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku ʻilongofua pea ʻoku ʻataʻatā ia, ʻa ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Pea ka ʻosi hono fakavaivai ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻe toki anganofo ʻa e Foha kiate ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Koeʻuhi ke tāfataha pē ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ʻikai, pea ko e hā ʻe fai ʻe kinautolu kuo papitaiso ki he mate? ʻE ʻikai ʻaupito toetuʻu ʻa e mate. Ko e hā ʻoku papitaiso ai ʻa kinautolu ki he mate? Pea ko e hā ʻoku tau tuʻutāmaki ai ʻi he feituʻulaʻā kotoa pē? ʻOku ou fakahā ʻi hoʻomou fiefia, ʻa ia kuo u maʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki, ʻoku ou mate ʻi he ʻaho kotoa pē. He kapau ʻoku hangē ko e lea ʻa e tangata, kuo u tau mo e fanga manu ʻi ʻEfesō, ko e hā hono ʻaonga kiate au, ʻo kapau ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa e mate? Ke tau kai mo inu, he te tau mate ʻapongipongi. ʻOua naʻa kākā ʻia kimoutolu, ko e ngaahi talanoa kovi ʻoku fakahaaʻi ʻa e ngaahi anga ʻoku lelei. ʻA hake ki he māʻoniʻoni, pea ʻoua naʻa fai angahala, he ʻoku teʻeki maʻu ʻe he niʻihi ʻa e ʻiloʻi ʻo e ʻOtua. ʻOku ou lea ʻaki ia ko homou fakamā. Kae pehē nai ʻe ha tokotaha, ʻe fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate, pea ʻi he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale koe, ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai fakaake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Pea kapau ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe tupu. Ka ko e foʻi tenga, pe ko e uite nai, pe ko e foʻi tenga kehe. Ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia, pea ki he tenga takitaha hono sino ʻoʻona. ʻOku ʻikai ko e kakano tatau pē ʻa e kakano kotoa pē. He ʻoku ʻi ai ʻa e kakano ko e taha ʻo e tangata, ko e kakano ʻe taha ʻo e fanga manu, ko e taha kehe ʻo e ngaahi ika, mo e taha kehe ʻo e fanga monumanu. Pea ʻoku ʻi ai foki mo e ngaahi sino fakalangi, mo e ngaahi sino fakamaama, ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi, pea ʻoku fakamaama ʻoku taha kehe ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu, he ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻo e fetuʻu ʻe taha mo e fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻa e mate, ʻoku tūtuuʻi ia ʻi he ʻauʻauhi, ʻoku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefaʻaʻauʻauhi, ʻoku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he nāunau, ʻoku tūtuuʻi ia ʻi he vaivai, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he mālohi, ʻoku tūtuuʻi ia ki he sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai ʻa e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Pea kuo tohi ʻo pehē, ko e ʻuluaki tangata ko ʻĀtama, naʻe ngaohi ia ko e laumālie moʻui. Ko e ʻĀtama fakamui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka naʻe ʻikai muʻomuʻa ʻa ia ʻoku fakalaumālie, ka ko ia ʻoku fakakakano. Pea toki hoko ʻa ia ʻoku fakalaumālie, ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, ʻoku kelekele ia ko hono ua, ko e tangata ko e ʻEiki mei he langi. Hangē ko e kelekele ia, ʻoku pehē foki ʻa kinautolu ʻoku kelekele ia. Pea hangē ko ia ʻoku mei he langi, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku fakalangi. Pea hangē ko ʻetau ʻi he tatau ʻo e kelekele ia, te tau maʻu foki ʻa e tatau ʻo ia ʻoku mei he langi. Pea ʻoku ou tala eni kāinga, ʻe ʻikai faʻa maʻu ʻe he kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻe he ʻauʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha. Vakai, ʻoku ou fakahā meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. Ke fakafoʻifā ʻi he kemo ʻo e mata. Ke pā fakamoʻui ʻa e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe fokotuʻu hake ai ʻa e mate ʻo taʻefaʻaʻauʻauha. Pea ʻe liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha. Pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fā hoʻo huhu? ʻE faʻitoka, ko fā hoʻo mālohi? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Pea ko e mālohi ʻo e angahala ko e fono. Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ke tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu taʻengāue, ʻo tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. He ʻoku mou ʻilo, ko hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki ʻoku ʻikai taʻeʻaonga ia. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻo kitautolu. Pea fakatapu heni ki he Peni Mouiki. Fakatapu atu kātoa mo e kau matāpule. Tapu atu ki he Pekia, Sione Fīnau Taufalele. Tuʻunga ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ko eni. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa, tapu atu ki he Fahu, Maʻa e fāmili, ʻe pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē, tau nofo he malumalu Saione ʻOtua. Tapu atu ki he tangataʻeiki pule, ʻamanaki ke fakahoko ʻa e fatongia ko eni, tapu atu ki siʻi kau faifekau. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakakakato atu ʻa e ongoongo ʻo e pekia ʻa Sione Fīnau Takufalea. Ko e pekia ʻo Sione Fīnau Takufalea, naʻe fanauʻi ia ʻi he ʻaho 21 ʻo ʻuluaki ʻo Sānuali 1979. Pea ne pekia he ʻaho 18 Siulai 2022. ʻA ia ko hono taʻu 43 eni, māhina ʻe 6 ʻene moʻui. Ko e tamai, ko Pauliasi Takufalele mei ʻOloʻua, Vavaʻu, kuo ne pekia. Ko e faʻē, ko Luisa Tapuʻosi Takufalele mei Ofu, Vavaʻu, kuo ne pekia. Fānau, fānau ko ia ʻa tupu ai ʻa Sione Fīnau Takufalele, ko e fānau ʻe toko hiva. Ko e lahi taha ko Langimaʻa Takufalele, ko e faifekau eni, pea ʻoku ne kei moʻui. Ko e fika ua, ko Losimani Takufalele Taufa, kei moʻui. Ko e hoa eni ʻo e faifekau, ko ia he, ko e hoa eni ʻo e faifekau. Ko e tolu, ko Mele Samoa Hausia, ʻoku kei moʻui pē, ko e fefine. Fā, ko Tuʻiketei Takufalele, kuo ne pekia. Nima, ko Sifa Takufalele. Ono, ko Taniela Takufalele, kei moʻui pē, ko e faifekau eni. Fitu, ko Salesi Takufalele, kuo ne pekia. Ko e valu, Sione Fīnau Takufalele, ko eni ia ʻoku ngāue ʻetau ʻi he ʻaho ko eni. Ko e hiva, ko Peasipa Takufalele, kuo ne pekia. Naʻe ako pē ʻa Sione Fīnau Takufalele ʻi he ʻapiako puleʻanga ko ia ʻo ʻOloʻua, Vavaʻu, pea ne hoko atu ai ki he Kolisi Mailefihi. Pea aʻu mai ki he 1997, naʻe hiki fonua mai ai ki Nuʻusila ni, ʻo hoko atu ʻene ako ʻi he ʻapiako ko ia ʻi Munro School Grammar. Naʻe maʻu hoa fīnau kia ʻOlivia Niutoni Nau, ʻo Hūfangalupe mei Vainī, pea ʻi ai ʻena fānau ʻe toko ua, ko Sēmisi mo Karen, mo e fanga mokopuna ʻe toko nima. Naʻe ngāue ʻa Fīnau ʻi he kautaha sima lahi ʻi Nuʻusila ni, ʻoku ui ko e Conslab, mei he 1999 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e taʻu eni ʻe 23 ʻene ngāue, naʻa ne hoko ʻo kau ki hono puleʻi mo fakalele ʻa e ngāue ʻa e kautaha ni, ʻa e Conslab New Zealand. Naʻa ne ʻofaʻi ʻaupito e kau ngāue tatau ai pē pe ko fē ha matakali ʻoku nau kau ki ai. ʻOku ongo ʻaupito ki he kautaha ni ʻa e mole ʻa Fīnau, he naʻe kau ʻa Fīnau ʻi hono fakaakeake ʻo e kautaha ni. Pea hoko ai ʻo moʻui ʻa e kautaha ni, ka ko e kautaha lahi ʻaupito ia he taimi ni. Ko hono ʻulungaanga fakaʻotua, tokotaha manavaʻofa eni, fofonga malimali, moʻui fiefia, pea fua e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻi he fāmili, ʻi he siasi, pehē ki he fonua. Pea muʻa atu atu ʻene fua kavenga he lotu, hangē ko ia naʻa ne fakahoko ki heʻene fineʻeiki. Ko ʻene veesi manako folofola, Sione vahe 3 veesi 16. Tui mou meʻa kotoa pē, ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Ko ia kotoa pē tui ki ai, ʻe tui ki ai, maʻu moʻui taʻengata. Pea pehē ki heʻene Saame 23, Sihova pē hotau tauhi, ʻikai te tau masiva. Naʻe ʻiloʻi e fīnau ʻa e ʻEiki mei heʻene kei siʻi ʻo aʻu mai ki heʻene pekia, hangē ko ia naʻa ku lave atu ki muʻa, ko e tangataʻeiki, ko Pauliasi Taufalele, ko e faifekau pule mālōlō ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ko Hēvani pē ia, ʻoku ʻi ai mo ʻene ʻamanaki lelei. Naʻe kau maʻu pē ʻa Fīnau he feohiʻanga fakalaumālie ʻa Selusalema. Naʻe faʻa maʻuloto ʻaupito pē he ngaahi Sāpate kimuʻa pea ne tuʻu moʻua ʻi heʻene ngāue. Naʻa ne haʻu maʻu pē ʻo ʻomai ʻene faʻē ko Luisa Taufalele, ʻo fakafoki e tuku ʻa e lotu. Naʻe faʻa kau ʻa Fīnau he faikava mo e toʻutupu, ngaahi kalapu feinga paʻanga ʻa e toʻutupu naʻe fai ʻi Selusalema. Naʻe faʻa kau foki lēsoni fakatātā ʻa e toʻutupu, mo e lautohi faka-Sāpate ʻa Selusalema, mo e ʻapitanga foki. Kimuʻa ke toki langa e holo, naʻe kau ʻa Fīnau he vaʻinga volipolo mo e ʻakapulu malimali ʻi ʻapi ko Selusalema he taimi tutuku ʻa e ngāue, tautautefito ki Tīsema mo e uike lotu ʻa e taʻu kotoa pē. Naʻe toki hiki pē ʻa Luisa ki Glen Innes kimuʻa, ka naʻe ʻi Selusalema ni pē ʻa Fīnau mo hono kiʻi fāmili. ʻI he vaʻinga manako he tau fakafeongi ʻi Selusalema. Naʻe kau ʻa Fīnau Taufalele ʻi hono faliki ko ia holo ko eni ʻo e Siasi mo vakai atu pē, pea mahalo ko e taha ʻi makamaile ʻa ʻene ngāue, ʻoku tau mātā kotoa pē ai, hangē ko ia he langa holo ko ia ʻo Selusalema. Pea, pea muʻa ke u fakaʻosi atu ʻaki ʻa e meʻa e conclude, few condolences for Fīnau Taufalele. On behalf of the church, with God help, Father, the Son, and the Holy Spirit, want to convey sincerest condolences to the widow, the children and the grandchildren, all families, all friends, and all the loved ones. Thank you. Folofola ʻe fai mei ai ʻetau poupou, ʻa pē he Saame 66, ʻa ko hono 8 ʻo e veesi, 9 ʻo e veesi. Saame 66, hono 8 mo e 9 ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku pehē ni hono fakalea. Kuo u fokotuʻu maʻu ai pē ʻa Sihova ʻi hoku ʻao. Ko e meʻa ʻi heʻene ʻi hoku nima toʻomataʻu, ʻe ʻikai ai te u ngaue. Ko ia ʻoku fiefia ai hoku loto pea nēkeneka, mo hoku ʻelelo, ʻe mālōlō foki ʻa hoku sino ʻi he ʻamanaki lelei. Mātuʻaki ʻapasia ʻaupito ʻi he Tolu-ʻi-Taha ʻi ʻOtua, ʻoku ʻafifio ʻi loto langi. Pea koeʻuhi ko ʻene folofola kuo tau fanongoa. Pea fakamalumalu atu he fakatapu kuo aofaki he faifekau lau ʻetau ongoongo. ʻEiki he fahu, he meʻa fakaʻeiki, ko ia hono fakatahataha ʻia kitautolu. ʻIo, ʻEiki kau faifekau, e uitou mo e siʻi fānau paea. ʻEiki ʻulumotuʻa mo e fāmili. ʻE pehē foki ʻi he kaungāngāue ʻo e tamaioʻeiki ko eni ʻoku tau kau fakataha he pongipongi ni. And I appreciate for Finau's co-workers for turning up today to grieve with us. He's a man of faith. He done everything for the best of everyone, not only for himself. God was with him every day and show him the way of the life. You have to enjoy while he's still living. When God take him away, he can't do anything out there. I'm sorry that I'm preaching in Tongan. I'm not very good in English. But you show up today is, we all feel sad we lost him. God has been giving him, and he's taking him. But that's the way how our life it is. Thank you for turning up. ʻOku mahuʻinga ʻa e folofola ko eni, koeʻuhi ko e tōʻonga moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Kuo tau fanongo ki hono ongoongo. Pea naʻe mahino ai kiate kitautolu naʻe ʻi ai ʻa e ʻulungaanga fakaʻotua ʻa e tamasiʻi ni lolotonga ʻene moʻui. ʻA e fanafana meʻamālie ʻa e faʻē kiate ia, naʻa ne tukulotoʻi ai ʻa e ʻEiki kiate ia, fononga mo ia he tapa kotoa ʻene moʻui. Pea fakaʻeʻa ai ki tuʻa ʻa e ʻulungaanga ʻo e tamaioʻeiki ni. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fili ai ʻa e Saame ko eni ʻa Tēvita, ʻa e mahuʻinga ʻi he tuʻu maʻu, pe ko e fononga mo Kalaisi he taimi kotoa. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē ni ʻe mālōlō ai e sino, ka ko e ʻamanaki lelei ʻoku ʻi ai pē mo ia. Ko e talanoa ko ē kia Tēvita, naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia Samiuela, ʻalu he kuo u liʻaki ʻa Saula, pea ke ʻalu ki he fānau ʻa Sese, ke pani ai ha tokotaha ke hoko ia ko e tuʻi. ʻAlu ʻa Samiuela ʻo aʻu kia Sese, pea talaange, ʻomai hoʻo fānau ke fili ai ha tuʻi ʻo ʻIsileli. Ko e ʻuluaki fakahā mai pē ko ʻIliape, ʻo fononga ʻa Samiuela ki he sino lahi, mo e māʻolunga, mo e fakaʻofoʻofa, maʻu ia ʻe ʻIliape. Pehē pē ʻa Samiuela, ko e tamaioʻeiki eni. Talaange ʻe Sihova, ʻikai te u fili ia ʻe au. Hoko atu mo e tokotaha. Hoko atu mo Sama. ʻOku ʻikai pē fili ia ʻe Sihova. Naʻe pehē ʻe Sihova kia Samiuela, ʻio, ʻoku mamata e tangata ʻi tuʻa, ka ko au ʻoku ou ʻafio ʻi he loto. ʻOsi e toko tolu, toe ō mai mo e toko fitu, kei ʻikai pē ʻa Sihova. Siʻi nofo pē ʻa Tēvita ʻi ʻuta ʻo tauhi ʻa e fanga sipi ʻa ʻene tamai. Ko e meʻa ē naʻe fanafana ko ē ʻe Sese kia Tēvita, nofo pē mo e ʻOtua, ʻoua naʻa mo māvae. Ko e fiemālieʻanga ia, ko e moʻuiʻanga ia. ʻIkai ke fili ʻe Sihova e fānau ko ē, neongo ʻenau sino lelei. Ka naʻe ʻilo ʻe he ʻOtua ʻa e loto e kiʻi tamasiʻi ni. Naʻe ʻilo pē mo e ʻOtua he taimi kotoa ʻene moʻui. ʻOku pehē ʻetau sio ki he tamaioʻeiki ko eni. Naʻe fanongo pē, he ko ʻene tamai ko e faifekau pule, kae ʻumaʻā ʻene faʻē ko e faʻē fita. ʻA e fanafana meʻa mālie ʻi hono telinga ke ne ʻiloʻi ʻoku ʻikai ha toe taha, pe ko ha fiemālieʻanga, pe ko ha moʻuiʻanga, ko Kalaisi pē taha. He naʻe tukulotoʻi e Fīnau. Naʻa mau lotu ʻi Lotoa. Ko e kiʻi tamasiʻi naʻe tokanga ki he lotu. Meʻa kotoa. Kae muʻa ʻalu e kavenga ki heʻene faʻē. Pea na hiki mei ai ʻo haʻu ki heni ki Mekuli. Fai pē Fīnau e meʻa tatau. Naʻe lilo pē mo e ʻEiki, nofo pē mo ia, he ʻoku ne ʻilo, ʻe ʻi ai e ʻaho pē eni, ʻaho eni, mālōlō e sino. Pea nofo ʻi ʻolunga e ʻamanaki lelei, he ko e hā? Naʻe feʻao ia pea mo Kalaisi. ʻOku tau fanongo ki he ʻulungaanga e tamasiʻi ni. Mau hoa Fīnau, ko e kamataʻanga e kiʻi kautaha ko eni, ko e mālō pē. Ua Fīnau ʻo ngāue. ʻOku fakaʻeʻa ʻe he ʻOtua ha kakai ʻoku nau moʻui ʻaki e ʻEiki. Neongo ko e fāmili masiva naʻe tupu ai ʻa Fīnau, ʻikai ha meʻa, kae hē mai e fonua muli ko eni. Pea mahino naʻe hiki ʻe he ʻOtua Fīnau he tapa kotoa pē ʻi heʻene tokanga, nofo ki he ʻEiki. Hangē ko ia naʻe fai ʻe Tēvita. Kautaha ʻoku hoko ia ko e kautaha lahi ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e talanoa ko ē kia Fīnau, ko e tamasiʻi fakalongolongo, naʻe hanga noa. Naʻe manavaʻofa maʻu pē ki he kau ngāue ʻoku nau ngāue ki ai, naʻe kau he kau pule, mo tokangaʻi e ngāue e kautaha. Naʻa ne hanga ʻo akoʻi kinautolu ke nau poto he ngāue, talaange leva ʻe Fīnau, mou ʻalu moutolu ki tuʻa, ka mou sapu mai pē ki he kautaha. Ko e talaloto ʻa e tamaioʻeiki Haʻamoa mo ʻene kiʻi kau ngāue. He ngaahi uike kuo sītuʻa, ko e ngāue ko e paʻanga ʻe 1 miliona. Ka nau lava ʻo fai e ngāue. Ko e tali pē kia Fīnau ke ne sivi e ngāue ko eni. Pea ko ʻene pā nau, kuo nau maʻu e kiʻi sēniti ko ia. Ngaahi meʻangāue ki he ʻOtua ʻi he faitotonu e tamaioʻeiki, pea mo ʻene manavaʻofa ki he kakai, mo ʻene ʻofa he kautaha naʻe ngāue. Ko e ʻaho ni, ʻoku ongo, ʻoku ʻi heni ʻa e siʻi fāmili ko ia ʻo Hina, ko e kau muli, ʻi heʻenau fakaʻapaʻapa. ʻOku nau lau, ʻoku nau mole. ʻI he ʻulungaanga fakaʻotua ʻo e tamasiʻi ni. Hā ʻiate kinautolu, hā he fāmili, hā ia he loto, hangē ko ia ʻoku tau meaʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ia naʻe ʻilo ʻe Fīnau, ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻe mālōlō ai hoku sino. Pea ko e ʻaho ni. Ka ko e ʻamanaki lelei, ʻoku ʻia Kalaisi pē taha. ʻOku mahuʻinga kiate koe pea mo au Kalisitiane. ʻOua naʻa māvae pea mo Kalaisi. Kae feʻao mo ia. Ka ne hiki ʻe ia koe, te ne tuku e fiemālie, te ne tuku e nonga ʻiate koe. ʻOku ʻikai ko e siasi. ʻIkai lava e siasi ha meʻa. Kalaisi pē taha ʻa e fiemālie. Kalaisi pē taha ʻa e ʻamanaki lelei. Kalaisi pē taha ʻa e hēvani mo e moʻui ʻoku taʻengata, ʻa ē ʻoku fai ki ai ʻetau lotu. Tamasiʻi mālie ʻa Tēvita. Ukiuki tau ʻa e kau Filisitia. Fekau ʻe Sese ʻene tamaioʻeiki, ʻalu ʻo ʻave e meʻakai ʻo fanga tokoua. Pea aʻu atu ia Tēvita ʻo fai e uki tau. Fanongo ʻa Tēvita, ʻoku ʻikai fiemālie hono loto. Hono kailangakiʻi mo lauʻikovi, lauʻikovi ʻa e ʻOtua ʻi he. ʻE tautautefito kia Kolaiate. ʻOku ʻikai fiemālie ʻa Tēvita, ʻa ia ʻoku nofo mo e ʻOtua, ke lauʻikovi hono ʻOtua. Talaange ʻe Tēvita, kau tama naʻe tuʻu hono tapa. Ko e hā e Filisitia taʻekamu ko eni ke lau mai he ʻOtua moʻui ʻo ʻIsileli? Talaange ʻe Tēvita, ʻikai lava. Talaange ʻe Tēvita, meʻa faingofua. Nau ʻave kia Saula ʻa Tēvita ʻo fakahoko ki ai. Talaange ʻe Saula kia Tēvita, te ke lava? Talaange ʻe Tēvita, kapau ʻoku ou tāmateʻi ʻa e laione pea mo e pea, pea fēfē ai ʻa e kiʻi motuʻa taʻekamu ko ena? Naʻe ʻikai fielahi ʻa Tēvita. Naʻe falala ia ki he ʻOtua. ʻO hangē pē ko e faʻahinga moʻui naʻe fai ʻe Fīnau. Naʻe taʻemele ʻene moʻui ʻi he hoa pea mo e fānau. Kae ʻumaʻā ʻa e kāinga ʻi hono lakanga mo e fatongia tauhi kiate kinautolu. Kae ʻumaʻā atu ʻene ʻofa, he taimi ʻoku tangi atu ai e fāmili ki he kavenga e lotu, ko ʻene moʻui ia. Meʻa lelei, ko e kau mo Sihova. Kapau ʻoku ou tāmateʻi e laione mo e pea, ko e hā ʻa e tamaioʻeiki taʻekamu ko eni ke tau manavahē ki ai? Mou ʻilo e talanoa. Ko e lea eni ʻa Tēvita. ʻOku tau fanongo ki ai he pongipongi. Fakanounou atu. Te u loto, pea nekeneka, ʻe mālōlō e sino ʻo e fuʻu ni ʻi he ʻamanaki lelei. Pea naʻe pehē ʻe he ʻulungaanga ʻo Fīnau ʻoku fakangalongataʻa. Ko e kole atu pē taha nau mai muʻa ē, ʻio. ʻOku ʻikai ke toe tali mai ia. Nau mai muʻa ē, ʻio. Naʻe fakaʻeaʻea ʻia Fīnau ʻa e ʻulungaanga faka-Sīsū Kalaisi ʻi heʻene moʻui. He ko e taha ia ʻo e feohiʻanga fakalaumālie ʻa e Siasi ʻo Tonga. He naʻe pehē pē Fīnau, ko Sīsū pē ko e laʻā ʻo e laumālie. ʻE tau fanongo ʻi he folofola mo ʻene veesi lauloto, koloa. ʻA Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha. Ko e meʻa ē naʻe ʻilo ʻe Fīnau mei heʻene kei siʻi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko Kalaisi ke tui ki ai, moʻui ʻaki ia, nofo ai, mate ai. Ko e ʻamanaki leleiʻanga ia. Moʻui ʻaki ʻa e Saame 23. Tauhi pē ʻa Sihova, ʻikai ha masiva. ʻO fakanofonofo ai ʻa kitautolu ʻi he ʻulungaanga lelei ʻo e tamaioʻeiki. Kapau kuo eʻa e tangata, ʻe fēfē ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻa e loto ʻo e tamaioʻeiki. Naʻa ne fai atu ʻi hono lelei taha ʻa ʻene ngāue mo e faingamālie moʻui kuo tuku kiate ia ʻi heʻene manavaʻofa. ʻOku hā kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni ko e fuʻu kakai ʻoku nau lava mai ke fakamahuʻingaʻi ʻenau ʻofa ki he tamaioʻeiki. Ko e mole lahi, mole ki he kautaha, mole ki he uitou, mole ki he fāmili, mole ki he siasi. Ko e moʻoni, ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei kotoa pē mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Ko e fakaʻosi ia Saame 23. ʻOku ou tui ʻoku feʻunga hotau malanga. Ko e lelei ʻo e māmani ʻe muimui. Ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻe nofoʻia ʻiate kitautolu. ʻO kapau te tau hangē ko Tēvita, moʻui ʻaki ʻa Sihova, nofo pea mo ia, feʻao mo ia, mate kiate ia. Hangē ko ia naʻe fai ʻe Fīnau, ʻe tau fanongo ki he ngaahi ongoongo lelei ʻo e tamasiʻi ni. ʻOku ʻamanaki lelei ʻa Fīnau ia, fakataha mo Tēvita, kuo mālōlō e sino ē, ko Sihova fai tuʻutuʻuni, he naʻa ne tui ki he ʻEiki. Te ne lava ʻa e ʻapi ko hēvani ʻaki ʻa ʻene tui, pea ʻikai ha ʻauha. Hēvani, ko hono moʻui ʻoku taʻengata. Fakamolemole, vaivai malanga, ʻi he peni tau toki ō fakaʻosi ki faʻitoka. 474, himi ko e Mita Ngofua. 475 mita mo e fuofua ngāue ʻi he taʻu kuo ʻosi, sio ki he ʻEiki, ko e feʻauhi ʻoku fai ki heʻene lōmaki mai, 474 mita mo e fuofua ʻo e taʻu kuo hiva. Ngāue ʻi he taʻu kuo ʻosi, sio ki he ʻEiki, ko e feʻauhi ʻoku fai ki heʻene lōmaki mai. Ngāue ʻi he taʻu kuo ʻosi, Pea ke tau tokangaʻi hotau Kapiteni, ka ʻi heʻene angi ʻoku ne fai mai. Nima e konga matangi kuo tokelau he ʻofa ʻa e Hau. Teuteu ʻo hifo atu ki he kolo tapu. Matangi kuo ʻE ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻa e ʻuhinga Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ngaahi ʻaloʻofa ke nofoʻia ʻiate kimautolu kotoa pē, ʻo ʻanai kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻI nofo ko pē, fāʻele meʻa fakaʻeiki, ko e meʻa ʻi ʻolunga. ʻO fai mai e himi fakahāʻele. ʻEiki.